Alright guys, alright. Leikashiya Tangkhulnao saikorali, ringkaphā shanao eina soda chi video hila welcome sāluishitda leiya. Well, Tangkhulnao saikora kathāda leili? I hope nathum saikora ringphālāk eina leili pai da khuida leiya. So, right now, arui ina leida khalei apam hina Ungtang jida lei jang, Alungtang ji, Ungtang ji rumtheidalei. Alice Christian Higher Secondary School ara azingli lei jang. Oh, Alungtang Ukhrul jina ma Alungtang. Hi khanukshong hi, ground kai. Ground hili shinai. Sentinel atam thāli, hero sākasā atam chi phaningung jang. Then, exactly hāngsi chi kuwa chi Model School jang, Model School na hi jang. Hi malaiya de. Leishinai da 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 pamnao hi. Yangsa da kharā ne. Da hi katamnaobing hi Model School vāshi da, vāshi rumtheidalei. Da hi Model School hi lei. Chi azing chi, ishi ina tamkasā Alice Christian Higher Secondary School. Alice Christian Higher Secondary School i mazangmara ara adung Savio School va chi. Chili iwui school sāsai jang. Then i Savio School va chi shangra. Laga Savio School va chi shangkhavai sāka jo. Awungtang eina da shanglaga Savio School azing chi ina thāda khuilaga hero sākhavai sāka. So, anuilaga tamkasā school zatkasā pamlāka. Leishilākda lei. Model vāshi khuika, vāshi khuira shi ngahānningsa jo. Model vāshila nashiwui school hi uniform hi ara? Khi school da nashiwui hi? Model wuila? Necktie hithāda hithāthāmana khare kayā? Khare kayā hithāda same color la? Khare ka? 5, 6 years back. Really? Oh, ja ipāna malaihaira mo. Model vāshiwui khira bhai ye, ina necktie hithāthāmana sai. Khare ka. Alright guys, Model School workshop, very old. Thāda chamlāk kahai. Khira, Model School chi lei, lei da. Ara hiwui eina. Da ara hi kāmalaga hi. Ithum akpam tara, Savio School vak pa chi shokkhavai sāka jo. Ina nganuilakha tamkasā school. Thāda chi yaothei kākhavai sāka. Laga arui chi, oh, kyoto. Model School vāshiwui uniform chi, chiva chithā sāka. Necktie pa chi, ungdam them ko khare ka, kazik thai ze. Ina khangahān chi maida sāsai da hāngde. Anyway, ina mi kyoto workshop area jida jang. Arui ina maiden kaka hi Savio School wui vāki kaoki jin jo. I hi vāki kaoki jo. Aja phayan thāda zat, zat ashung mo ke laga. Alungtang, Ungtang, khitang mai kala chi vāki chi maraisā de. Junction vak chi. Chi vak chi tākakhavai sāki jo. Maiden hoi kaka va. Cho thao chi thāli ko. So, hiwui area hi makaiva va. I Savio School li chi 2002, 2001, 2002 wui eina i shokhaina jang. Chi 2001, 2002 wui eina shongfa mazatlākrangna. Zatpaisai. Khi mai development leili kha hiwui area hi. Kha zatpaini kha, zatpaini kha, vāpaini kha, mavāni kha, iram themmi jila. Kha nganuilakha thāda ina kakasā school chi. Thāda leishinai da pam chi, school nao chi thāda vāyangsei da. Vākhayangni, mathemni. Chi school area wui compound chi kathāda leili kha chi mathemni va. Khanuk shong eina thāda shongfa leisai hi. Shongfa chila vāpaini kha, mavāpaini kha chi mathem. Kha hiwui tang hiwui area hi. Ithum classmate nao, theikhum shinao tarākha leisai. Ara mathengrok. Mathengrom da ara. Kyoto. Theikhum shinao leikhavao shim kha ara mathengrom da mangahānpai tu jang. Da hi vāshungke. Savio School area chi. Sāpai kachiwui area chi vāke. Laga nathumli chili kasā kaina katam school chi jo. Laga Savio School hi vak hi, khanuk shong vak chi. Ithum chi toilet leisai ja atam chi jang. Chi toilet area chi. Kathā sāni kha chida vāyangke. Shim kathā lei jam de kha. Laga dukan nao kathā chi ithumna theilāng lo shai recess kathā jang. Chithā chi leikam lei kha chida vāyangke jo. And here it is. This is church akha leisai. And it's still there. Laga hi chang hi shim va hi. Ithum chi thai wo ithum mo. Nice leira vāra. Matheithura. Ta exactly matheithura tara. Oh, han shi jo. And guys, ara hiva maiden nao hithā yana hiwui left side hiwui shim hili. Hiwui hili. Hi shim akha lei va shi. Shi classmate na sāsai de. Matthias jai de. Aming namrai ri. Ashiwui area chi kashung rat lei. And look at that. Savio School wui, tiwa part hi re. And this is SDA Church. Mathāshungna tharzari eina semhaira. Ithum atamli leisai church hi. Ithum kavā atam ya. Kani hiwui shim pa shi. Iwui classmate nao leisā chi, Matthias jang. Taru hi theikada lei exactly window chi. Ithum atamli class 5 sāsai da hi. Ara change sāhaira kha kha ram thei ture. And guys, rikakshungri khaksuida chothaire. And I'm so excited and ringkaphāla zang. Laga feelings chi kānthui kahai atam chi phaningunglaga chukngaida zanglei. School nao chi theilaga. Wow, finally I can feel, well, I can see the school. You know, ina ABC tamkaphok school chi rāka chi. Look at this. Wow. And guys, hiva shongvak hina. Ithum atamli shongvak pa hi. Thingrong kha kha kha. Ara je de thingrong jaru le fe de. Hiva ki toilet washroom sāsai. Hiva pa hi ja. Hi toilet washroom sāsai. Hi thingrong banyan tree kha kha leisai. Hi de bai de thei ya. Thāda ithum chili kālaga, banyan tree chi kālaga da. Khi sāda. Hiwui area pa mung cherak leidei, same thāda. Same leidei, Sabbath school, khanuk shongvak ya. Laga shongvak pa hili. Hili Sir Koijam pa shu ya, shu ya. Sir Koijam shi pamsai de. Hili boarding sholaga da. Boarding sholaga pamsai de. And ithum chi hiwui ya da. Hiwui dukan area hi. Ina hili ayina, Meiteinaobingna dukan khi sā. To hiwui azing hi tang si jo. Hili banyan tree kha kha leisai ithum atam chi. Hili banyan tree kha kha leisai. Laga ithum recess kathāli, break kathāli, hiwui banyan tree rālaga. Khyo do. Thingrong nao hi banyan tree hi kha kha chi thing. Ina theili banyan tree chi hila bai da. Ma banyan tree chi leidei lo. 2002 wui thili. Aja kharā ko. Wow. Yes. Chila ka banyan tree chi zat. Ithum hili. Thāda. Ara hakshunai rāra he makara ye ithum ni kara ke thāda tuli. Khiri. Kakbam sā. Thingrong hili hi ya. You know. Thāda yangsei jing banyan tree nao hi. Ara hakshunai ra thingrong ya hi. Ha? Hiwui area hi thāda nao thi zak sā pamda. Alright guys, masi. Masi malain phandre. And that's successful, yeah. Oh my God. Nui khui memory. Phaningungda leiye. Banyan tree hi. Nursery wui eina. LKG, UKG, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, class 8 eina da. Thāda, apam hili. Thousand and thousands of memories lei da. Ning hi ringkaphāla zangda, chapkhaira da shokda ye. Nui khui atam chi phaningungda kaja. I wish I could go back that time. Laga thingrong hi. Arui leidei still. Thingrong hi jang. Thingrong hi zanglaga. Thingrong hi kālaga da arui la da. Thingrong hi manla khira leidei ya. Ngakai na. Ishi na lei. Tei thāda shongfa thāda thāda shongfa mi samai da dum je. Alright guys. Tei hila memory akha. Hakuire. Leishina ye. Thingrong nao hi. Ithum atamli. Ya tung hi Sir Koijam shu ye, ha shu ye, hili boarding leisai ye. Alright guys. Ithum atamli thāda. Wai, toilet washroom thāda atamli samlei da. Atam thāda semyai de. Abi compound nao hi yanglo. Hili va. Ima rongna dukan tāshosai de. Dukan nao hi ithum. Athang shaikui shaikui ye ko. Laga. Hinao hi. Ishi nursery. Class nursery kathāwui, kathāwui, yu ngapam leisā ko. Ina haophokli tamkhui chi jira ko. Ta hi mazangpaiki zatne. Alungli mazangpaiki zatne, pura gate shunghai la shu jang. Sabbath school product shunghai ne, gate nao chi. Mashina ma. He. Ara gate hi sāshong memo. Akhai kathāda gate masamna shu jang. Thāda gate masamne. I just got a permission from our father, respected father, and, you know, i hi, thāda hiwui memory hi theisā da kharam na wo. Iwui back, school background jing lo. Oh my God. You know, thāda kānthui kahai atam chi. Phaningunglaga thāda chapngai, chapngai lei. Atam nao chi phaningunglaga thāda. Khanuk background jing lo school chi. Oh my God. Basketball court. So, like, leishina laga emotional sāna lei. Chapkhangai da zang. And I don't know. I khi hāngshi rum thei ture. Class 5 hili sāsai wui. Hiwui corner naoli nursery sāsai, class 1, 2 hiwui azingli sāsai to atam chi jang. Laga iwui atamliva hiwui building hi maleisāmana tungvākhiva. Azing hili 9, 10 hi sāsai, class 8, 9 hi hili tamsai jang. Iwui eina 2002 wui thili hi, kyodo. Hiwui eina shokkahaina, Aries Christian zangkahaina jang. Chi atam chi hiwui maleisāmana, basketball court pa chi leisai jang. Eina basketball court nao chi still leiphut lei. Laga ara ju corner nao chi, chili water tank akha leisai jang. I think water tank chi arui leiphut zatna, khiwuivang khala jiakha pipe kathā chi theilei jang. Eina church pa hi, church hi ara kathar semhaoki jira mo jang, hakrāk eina jang, aja church nao side nao chi leisai jang. Laga hiwuili ground nao leisāda jang. Laga itangnao hi, hiwui azing hi, ishi Miss Athingshi, amei Kongreikham, amang hi football heo chi theithei chi. Da hili yangsak sida jo, list of the chairman and president da hāngngai leiko. Yem thim khim kre jang, da zangngai lei jang. Alright guys. Thāda, ina fencing kaphok, lairik tamkaphok, ABC tamkaphok school chi hilāka. Finally, I got a chance to visit here. Ina father li ngahānhaira. Ishi father la aruihon hi maonao sāsāra mo jang. Eina English hi mathemsāla, mathālāk sāla, father li permission khuilaga, hi thāda teokha thāda video na hi kapkhuiga da ali hāngkhuilaga kharāna jang. Da ishi ojā rong hi chi lei, hi phānāra jang, aja jang. Aruila ishi Miss Athingrong, Sir Hopingrong, Kapharong sā athum aruila ojā sāphui jang. Da athum sāmada, aja hi, hivak hi, hivak pa hi thāda building block leisāmana jang. Sister convent sāsai hivak pa chi jang. Ara hivak ya, ashi ara class 12 eina da semhaowa da ashi jang. Chieina thāda leikahai zatna. Laga ara hivak eina zang chieina, hiwuili church hi ara, ashi church hi ara da semkahai rāra. Church hi da leisāmana. Hithā chieina ara ithum leovai apamna hi. Hi church hi ara da leisāmana. Ithum atamli church da leisāmana. Da hi shongfa ra. Ya, amei drain ithumli leo zatsā, amei drain da hi. Laga ara shong hi ra ashi compound semhai mo ara ya. Ara thāda compound leisāmada. Ithum chi ara hivak eina, ithum chi, ithum atamli thāda school chi hithāda tāsai. Thāda tāsai wa zing chi. Sir, hivak hi Miss Athingshi shim haida. Laga shong hi sir. Oh my God, da ara pamkhongnao da manlāk eina semhai ka da hi. Da hunikha thāda pamlaga, nimreinao hi hithāda sākhuisa jo. Leishinai eina. Iva kathāda hāngni kha iwui feelings hi chapkhangai da zang, laga ringkaphā da zang, chi, surrounding li zatlei. Ya, i samphangshi ringphānāra ko. Surrounding li zatlei. Hi zanghaira. Arui class khuilei, chieina disturb lam sāngaimana. Aja serious sāsi ja. Sir! Na ili matheikhala, sir? Wai, Ravi ne, sir. Ila principal li ngazek-khuilaga, nali yang, yan, yo, sorry, da, ya, hi sir, Hoping li samphangda, ya, sir. Ringphālei, sir, yang. Ya, khipārong lei, rāro na, Miss Athingrong lei, phut lei la, sir. Ya. Ya, tang sister li ngahān yan, ai, da principal li ngahān jo, father li chieina. Father li ngahānkhuilaga, ai, father hi, zingkum maka, hena ri rim ram da. Yan, teokha video kapkahai chieina, mai ju kapkahai, kapkahai, maonao ma yang, aruihon da. Sir, nashi kali pamda da kara. Kali Miss Ateoshi shi matheimara. Khipā shuni? Ateoshi. Ya, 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 wa, ni thum matheimara. Matheimara. Aja video shuri pamsā, aja mapamli rāra. Oh. Cho, leishilāk eina, after, like, zingkum sākhuithei rālaga, father lila samphangkhuira. Laga ishi meithui ji class teacher, grammar wui teacher sāsā, Sir Hoping li samphangkhuida phānāhaira. Sir Hoping li samphangkhuira, awui number la khuira. Laga khararchan phālāk eina sākhuira shika, Sir Hoping li. Phānāhai, Sir Hoping li ningshi tarākha milei. Thank you so much, dada. Manuilakha memories kathā chi. Chithāda phaningkhuida ringphānāhaira. Eina Miss Athingla pamlei rāngda aja alila samphangngaiakha, kali phāhaora, ara chance maleimana. Eina naoshinaobing jingno, service school thāda uniform chi theilaga leishinai. Hānglo ja. Laga, leishilākdalei, basketball court chimang chilākla leilei. Feels so good and leishinalei. Thāda chapkhuikahai chi ringphālāklei. Father, thank you so much. Same here. Come take cup of tea. Yeah. No, no, no. Thank you, thank you, thank you, thank you so much, Father. It was a pleasure. You stay here? Yeah, right now I'm staying in Meizailong, down there. Oh. Pettigrew College. All right, sir. Thank you so much. Thank you so much, sir. All right, guys. Oh my God. English matuitheilākra. English matuitheilākra. Father li English matuisanghaira, laga naowui vang school wuira. Hili sākhuire, thāda rālaga, hili sālu da khalei da. The school hi samphangkhuilaga thāda ringphānāye. I'm like so happy ro. Ithum atam himlei samlei, hi atam chili ya. Yo, chioto, hili sāsā hi atam hi da. Ngoi. Oh, yeah. Amei to zangor da sa da. The Sabbath school gate hi thei khalei shina lei. And guys, thank you so much, Father li. Thank you so much, Father da hāngngai. At the same time, sir, hoping and Miss Athingli samphang, masamphangthura. But next time, obviously, sāpaiakha i rāki jo. Thāda hi vākhui tang hi. Thāda nui kazat kasā tang nei, thāda hi phayāna zat ashum haora. Theikhamsui vāra maleimana dang. Alright guys, ithum atamli hiu hi. Ishu hall sāsai dang, program kathā sākahai hi program sāsai dang. Then hina awui ashu shim sāsai dang. I think still ashu shim sāsai dang ne. Rathum ashu, ashu nao ithum classmate sāsā ko yam namrai sārai de. And vak va hi, kyoto, singham bani va mik pa hi mi yong no. Vak va hi hall ishu hi. Hall sāsā dang program kathā Teachers' Day celebration kathā sāsā kahai hi apam sāsā dang. Laga hiwui apam hi, ithum school kashok kazang, shortcut yong kathā, thāda hiwui apam hi rāka jo. Laga tang hiwui mi kachungkha thingrok sāya dang, ithum classmate la kachungkha leisāya. Thāda matheithura, kathāda hāngngaila. Theikhamsui maleithura yaora dang. Hi vak hi tāpaiya rā, chiwui lukhong vak hi tāshokvai dang. Hi vak tāshok maora laga junction va hi vak hi tāshokvai sāki jo. Ya, hi tang. Ina nuili kazat kasā tang. School kakali yongshang yongda kasā. Kaphung, ram, tang, ngalei. Emotional sāna leiye. Remembering all those days. I wish I could go back. Nima, nui ko atam chi vāshok lushi jiya. Thāda, ringphālāk eina vākathuipai da, da. So, ringphāna dui. Ithum atam hi shongfa sāsā, mara shongfa leiri kang mara kang dui. Ithum classmate tu shima kasāsā ye. Alright guys. So, school kakā atamli shortcut zatsā shongfa na hi arui chi. Shirāk rei phaningunglaga, atam chi. Kantui kahai atam chi, specially phaningunglaga jang. Ithum classmate tu shim, ithum cinema hall video yangkasā shim. Laga hiwui eina ra kapai jang, hiwui eina ra kapai school vak chi. Shongfa thālei hi jang. Ithum eina video cinema Kuch Kuch Hota Hai chi. Hiwui apam hi cinema hall lei jang. Kuch Kuch Hota Hai chi hi shangyangra koi ithum. Laga sor sā chapa yang, laga Kuch Kuch Hota Hai chi kayā shangrao. Laga Border picture thā chi. Oh, kayā shangrao. Anyway guys, arui hi exactly junction tāshunghaira. And hili dukan chungkha sākahai junction hila. Maningla. Arui hili ishi avuk tuishu hotel leiye. Ishi avuk tuishu hotel mashoktuipai da va. Shokashu jaga mang sā ina mashok ya lei. Ishi avuk tuishu hi pamei, ashi pele ko hili pamda lei. Arui hiwui eina junction tang yara. Shosākha chānao mangkhuilaga. Hiwui eina thāda taoki jo. Thanks for watching. Subscribe to Ravi the Northeast Lover. And don't forget to follow my Facebook page Ravi Tamang also. Take care and see you again.